Mba'eichajaitépa hína peime porãmbántepa. Ha aimérõ napeime porãmbái ndoje'eporãmbái peve la historia este jaleéta oilustrátata ñande mba'éichapa ñande Ñandejára familiaháicha ñaenkara'arã la situación complicada ojehu jave. Penemandu'a kuehe ñañemongeta kuri pe Satanás oguerũ akusa a Job. Ha ko'ág̃a Ñandejára ome'ẽ chupe libertad kuri ikatu hag̃uáicha Job oipe'apaite Jóbgui la oguerekomíva. Ha aikuaa mba'épa he'i la Ñandejára Ñe'ẽme ko'ápe. He'i ko versículo 11 al 22-pe de Job capítulo 1-pe. He'i péicha, Eipe'amíntena chugui opaite mba'e oguerekóva, Satanás la he'iva péva hína, ha rehecháta mba'éichapa ojahéi nderehe, ondyvúta nde rováre prácticamente he'i Ñandejárape hína el enemigo. Ñandejára he'i pe muñáime, Ha iporã, ejapo ejaposéva umi mba'e Job oguerekóvagui, hesénte ani repoko. Ha upépe pe moñái osẽ oho, ha mba'e oho ojapóvo pe moñái? Ha'e ndohói de manera directa, omondo un grupo de gente omondapaite chugui la hymba guéi ha la hymba burrokuéra, mil guéi ha quinientos burro oñemonda Jóbgui, ha ojejukapaite la umi okuidáva umi animales. Aparte de péa, okaipaite chugui 7000 ovecha ha umi hese oñatendéva avei. Ha pe arapykuéri umi camello 3000 oñemondapaite avei ha ojejuka avei umi hese oñatendéva. Péro la hypy'ũvéva ndaha'éi voi la jaguerekóva. Las kósa materiálgui ñande ja'e péva jarrekupera jey. Péro la ndikatúi jarrekupera la ñane família ojejukáva ñandehegui. Ko'ápe los siete ita'ýra ha las tres hijas, umi mbohapy kuña oguerekóva, los diez de una vez ojejukapaite chugui ou peteĩ yvytu vai, peteĩ torbellino oitypaite peteĩ la hóga oĩha hikuái hína kuri ha ojukapaite chugui. Ha upépe káda uno ojuapykuereipa omog̃uahẽ la notísia Job. Ha Job og̃uahẽvo chupe pe última notísia. Peikuaa mba'épa ojapo? He'i la Ñandejára Ñe'ẽme ko versíkulo 21 ha 22-pe péicha. Upéramo Job omondoro la ijao en primer lugár ha oñakãity, omoperõ iñakã ha ojeity pe yvýre oñesũ ha oñembo'e ha he'i péicha, Opívo aju va'ekue ko yvy ári ha opívo jevy asẽta upégui, opívo jeýnte aháta upégui. Ñandejára ome'ẽ chéve ha Ñandejára oipe'a jey chehegui. Toñemomba'eguasu Ñandejára réra. Ha péicha Job ndaipóri ivaíva ha noñe'ẽvaíri Tupã rehe. Ajépa hypy'ũ, qué tremenda lección, hermano. Ojeipaite chugui la ojeimíva, la oguerekomíagui. Ñandéko ja'e a veces che mba'e péa, che mba'e amóa. Péro ha'e orrekonose ke Ñandejárante ome'ẽ hague chupe péa. Ha péicha ke nañandeave ñapensa che angirũkuéra. Ñandejára tañanderovasa ikatu hag̃uáicha ñapensa ko Job opensa haguéicha ke Ñandejára mba'epánteha opaite mba'e.